Lume! Lume! Tlisa ko o tshwarela wa tshwara tlisa ai a utlwe wena o utlwe wena a ke tse ngwana o tswang o sa utlweng so. Hayi, hayi ntsibe ntoni ngoku? Ikhona into etsitywayo apha. Phela wasiyazi Sisotho wena. Ye, uthini sisi? Phela wasiyazi Sisotho. Ubani phela sisi? Hayi bo, hayi bo ngani. Sandifika kodini. Ye, yantsibisa ntsibisa iphi into etsityiswayo apha? Hayi bo phela. Nqebani, nqebani, uyava kuthiwa ndiliphela apha uyavuma uyavuma nqebani. Hayi, Lume, hayi. Lume. Sihambela ngani? Thina sicamanga apha. Angicabangi yini manje ngoba ngiyakutshela ukuthi ngifuna ubaba wakho la, ubaba wakho noma umalume wakho or umkhulu wakho. Phela ngizele kumise Pampers la. Manzani? Ngiyamfuna, ngiyamfuna, mtshela ukuthi eze la ngiyamfuna, ngifuna ukukhuluma naye. Jonga sisi omkhulu. Mna andiyongane mna. Ndingungqembana. Uthini? Uyingane la kumina. Uthini awumuzi uthi akayona ingane? Uyingane la kumina njengoba nalo engane yami. Mna ingane hayi futheka. Awuqala sithuka. Hayi bo miyekele ngane yami. Biza uPampers lapho wena, we Pampers awuphume. Yizani. Hayi Lume manje. Hayi, hayi, kukho abantu abavuma iphampasi apha. Bayasicibisa. Hayi bo. Ukutya kwaphela, Thixo lephela. Hey, hayi bo Pampers. Hawu Pampers. Hey, Pampers. Lume, uphampasi. Ngilethe ingane la, ngilethe ingane. U13 years wonke uphelile, ngikhulisa le ngane ungekho wena Pampers. Uthi ngowalapha lo mntu. Ah, baba. Ubaba umlongo nesitayela ogqoka amakhambuthi. Eh, uyena baba wakho lo, uyena. Umama ubaba nesitayela lo. Ufuna ugqoka amakhambuthi. Umafama. Uyena umafama ubaba wakho lo. Mina ngifuna ubaba nesitayela. Awudakiwe wena ngane, uyena baba wakho lo. Hayi uzama uthini lona ngota Usile lo ntwana. ukuthi unxibe igambutsi. Khona Kodini? unguphaphasi wena. Walapha lo mntu. Walapha. Uthetha ngowalapha lo mntana. Ngixakisele. Eh? Ya, lona kuthele lina. Uvomiting lona, uvovo, my son. V plus V is V squared. V plus V plus V is V cubed. Hayi hayi Yo. hayi hayi. Yo, Eh? kwedini, yo. Yo, Eh? kwedini, yo. Hayi uhleli phaa wenza V plus Q plus Q emgodini unozinzi umama ehleli apha. Pampers. Ngilethe ingane la. Mina umama wala ekhaya. Ngithwele bengithwele indlalifa yakho. Us 13 years wonke ngiphethe indlalifa yakho. Angeke indawo Pampers, angeke indawo. Ngizohlala la. Yho. Awubuzoniphakela inyama eninzi mina. Manje, Ukutya kwaphela, manje, wena uqaka lakhe. Manje, wena, wena, wena wamka nendoda yomsuthu wena. Yafika kum yathi ngiyatsiba. Ndathi mna angitsibi wena. Yabo? Mna yafika le ndoda yathetha wena. Ihamba ngemoto eqanda pha, ne? Wathi wena mna ingqondo yami incane ndingumXhosa ne? Wathi ingqondo yami incinci wena. Wathi ikhanda lami ligijima kancane. Uthetha lesi siZulu sakho soboya ne? Ngoku undiphathela le ntwana ngoku uthi ngunyanam. Ndiyazi njani uba ngunyanam le ntwana? He? Iphinde futhi ithelelina wena. Uthi le ntwana yivo imithi. Le ntwana mna ndingujwaka mna, ngungqayimbana lo, uqaga lakhe lo. Uyandiva? Ngabantwana bam ke aba. Amagama ethu lawo. Utotosi. Uyava amagama esiXhosa? Ngoku uza negama lesilungu uthi vomit, ndinguvo, Eh, Hayi, Lume, man, hayi, Thelelina, hayi, man. hayi, hayi. Singikhala kanjalo nje. We Pampers. We Pampers. Ingane yakho le. Awuboni indlebe lezi ezingaka ezakho la Pampers. Hey. We Pampers. Tata, lo umntana asimfuni thina apha ekhaya. Asimfuni tu apha ekhaya. Uyabonakala uba lona umntana osigezela kusaqalwa nje asimfuni ke Eh, lo qha. mtsibe sasesegeyithini. Asimfuni, asimfuni. Jonga, mna mfana kithi ndingungqembana ndiqhelwe kakubi la. Wandigezela nje xa ulala ndiyakrwitsha. Sokhahlela wena mfana. Khahlela. Khahlela wena mfana. Tata, ndakhahlela wena ndiyakubetha. Ncamani, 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 Hayi, hayi, ncamani, hayi, hayi, ncamani, no, hayi, ncamani, ncamani. Hey, hey wena Hayi, mfana. Wena thini? Ingane kaTheli le. NguTheli kayi-1 mina. Angeke uzothinta indodana yami ngila. Uthelelina. NguTheli mina. Angithintwa mina. Uthelelina wayesifaka isiplay bantabam. Unuke yonke idolophu uthelelina. Bathela uthelelina. Uthelelina. Uthelelina amazinyo wahlamba kayisi. Yabona ke. Lo mntana lo nalo thelelini masibamkele. Kodwa ke xa ufika umama kofuneka kucace icala. Ngoba yho. Athelelini abababili la. A-a. Ndinqebani. Hayi, hayi masakheni uxolo bethu nani. Saniphathise ntangam. Saniphathise. Eh, niyakhuluma ujwaha. Hayi, Kuthiwa ujwaha. Usekhona utheni ubuyile utheni wakho. hayi, hayi sumama. Eh, mese hamba nophambi. Hayi bo, ngena phela phambi. Anenzele idrink ithi nomngqusho neva. Hayi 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 cha cha cha. Asudla umngqusho thina. Sidla nje ipasta. Ipasta iyona into esiyidlayo thina. Bese siphuza isquash se-orange. Ungasitsheli nje ngetiye. Upasta phela next door ukhona. Nawe kodini bafuna upasta yiyani pha nobabili. Ingane, ingane nayakushaya mina ngane. Ungangitheleli kabi. Nakushaya wena ngane.